رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف والشارح رحمهم الله ونفعنا بعلومه. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وللصوم شروط لوجوبه وشروط لصحته وأركان وسنن ومكروهات ومبطلات. Dan bagi puasa itu ada beberapa syarat. Bagi wajibnya puasa dan beberapa syarat bagi sahnya puasa, dan bagi puasa ada beberapa rukun dan beberapa sunat dan beberapa yang dimakruhkan dan beberapa yang membatalkan. Kesimpulan nyang ka lheueh dilikot, wajib berpuasa dengan salah satu daripada empat perkara. Yang pertama, menyempurnakan Sya'ban 30 uroe. Nyan meunyoe hana ureuëng ék saksi dan geucok keuputusan oleh pemerintah serta geuumumkan. Yang kedua, kalon buleuen sabit Ramadhan pada malam 30 Sya'ban. Nyan wajéb puasa keu ureuëng kalon. Walau gobnyan hana adil, walaupun pandangan mata gobnyan sangat cepat. Dan walaupun dipeugah oleh ahli nujum, hisab qat'i menunjuki di ateueh hana mungkin ru'yah. Dan wajéb puasa deungon dikalon buleuen lé sidroe ureuëng, meunyoe ureuëng nyan na keupeurcayaan. Wajéb puasa keupada ureuëng nyang gobnyan peugah bahwa gobnyan na geukalon buleuen sabit Ramadhan malam 30 Sya'ban, walau pribadi gobnyan hana geutasdek ureuëng nyang peugah. Karena pandangan agama, haba ureuëng nyang bisa dipercayakan geuteurimong pada syarak. Padub boh ka? Dua. Nyang keulhèe, keuputusan hakim bahwa na ureuëng kalon geuék saksi dan geucok keuputusan lé hakim bahwa malam nyoe ka itamong 1 Ramadhan. Nan nyan boh na kalon, boh hana kalon, asai ka na keuputusan hakim, wajéb berpuasa. Cuma meunyoe menurut dasar tulisan dalam kitab nyoe, nyang wajéb berpuasa deungon keuputusan hakim ateueh ureuëng nyang bersatu meusigoe teubiet dan lôb mata uroe, buleuen dan bintang deungon gampông ureuëng kalon buleuen. Nyoe penjelasan dalam kitab nyoe hana seb dan hana memadai. Na di kitab nyang laén, keputusan hakim menghilangkan perbedaan antara iktibar ittifaq muwafaqah matali' ataupun berbeda matali'. Dan na saboh teuk dasar deungon deuh buleuen di nanggroe blah rot timu, lazem deuh buleuen di nanggroe rot barat, tidak sebaliknya. Nyan geutakwil makna lazem ru'yah nanggroe rot barat ka wujud buleuen. Nyoe hinoe teuk timbul lom perbedaan, na ureuëng nyang beumeusti ru'yah baru wajéb berpuasa, hanjeuet ngon wujud. Jadi, meunyoe deuh di timu na buleuen di barat, nyan dasar di ateueh pendapat deungon wujud buleuen walau hana deuh ka jeuet berpuasa, ka wajéb berpuasa. Geuboh contoh timu ngon barat meunyoe dalam kitab nyoe Makkah deungon Mesir, sedangkan meunyoe takalon bak peuta hana timang that. Ka agak meubarôh Mesir, meutunong Makkah. Lagée contoh tameh Islam, adak sirong-sirong bacut, asai bék u tunong nyan ka geukheun u timu. Cuma keu ureuëng nyang kalon buleuen meumada adalah secara zahir, walaupun meujan-jan kadang-kadang na geupeubuet buet nyang membawaki kepada pasék, tetapi hana ithée lé jamok pih, bék an lé ureuëng. Nyan ka habéh ata nyang tabeuet malam baroe. Malam nyoe akan tabeuet masalah syarat, syarat wajéb, syarat sah, rukun, sunat, makruh dan nyang peubateue. Tabaca ayat-ayat nyang mungkin dalam masa padub minét materi, 20 mantong. Teungoh jeuem. Leubeh mungkin. Dan bagi puasa itu ada beberapa syarat bagi wajibnya puasa. Syarat wajib, bukan syarat sah. Laén syarat wajib, laén syarat sah. Itu takalon. Dan ada beberapa syarat bagi sahnya puasa. Ada beberapa rukun, ada beberapa sunat, ada beberapa yang dimakruhkan, dan ada beberapa yang membatalkan puasa. Adapun bermula syarat wajibnya puasa itu tiga. Nyoe ci kalon tanyoe na roh, mudah-mudahan bék roh. Yang pertama Islam, nyan hana pat ingkar. Kedua, baligh dan berakal. Na nyang gohlom trok umu lam kawan tanyoe? Berarti hana wajib lom ateueh droe. Tetapi ka geupeugah dalam kitab I'anah, wajib ateueh wali, geupeurintah geujaga. Nyoe nyang beda ngon seumayang. Nyang keulhèe, di samping Islam, baligh dan berakal, sanggob di ateueh berpuasa. Nyan inan teuk ék peuhah ék tanyoe. Sakét-sakét droe taju. Sakét-sakét, meunyoe maté ka jeuet geugantoe deungon breuh. 8 on. 8 on atau silitée untuk siuroe puasa. Berbeda dengan seumayang. Seumayang ma dama aqluhu sabitan, baru pri seumayang pungo. Meunyoe mantong berakal wajib. Ureuëng inong datang bulan haid ataupun nifas. Han ék dong duek, han ék duek berbaring. Han ék berbaring linteung. Nyan martabat tata cara melaksanakan puasa, seumayang. Hana geukait dengan kudrah. Puasa geukait dengan kudrah, bila sanggup. Nyoe teuk na penjelasan secara terperinci masing-masing. Sebagaimana barang isyarah kepada demikian syarat oleh pengarang matan. Tanyoe nyang ka tabaca nyan syarah. Haba syarih. Musannif matan maksud jih dengan katanya, "Yajibu shaumu Ramadhani ala mukallafin mutiqin lahu." Wajiblah puasa Ramadan di atas orang yang baligh dan berakal, lagi yang sanggup baginya puasa. Nyan hinan bak mutiq geuteumeung lé syarih geupeugah keu syarat qudrah ala shaum. Cuma lhée boh sagai syarat wajib. Islam, baligh, berakal nyang ka geupeuleueb dalam satu kalimat, yaitu taklif dan sanggup berpuasa. Dan bermula syarat-syarat sahnya puasa itu empat. Yang pertama Islam, yang kedua suci daripada haid dan nifas, dan yang keulhée berakal, yang keupeuet kondisi watée menerima bagi puasa. Teuh watée nyang hana menerima bagi puasa dalam 1 tahun cuma 5 hari. Idul Fitri, Idul Adha, hari tasyrik. Nyan adak tapula pingkui, tapuasa, gaki watée ulée uyueb, karena uroe hana geuidhin lé syarak untuk taberibadat dalam uroe nyan dengan puasa, tetap hana syarat untuk sah. Hana syarat untuk sah, faqad lagha. Wa man lagha fala siyama lah. Bék fala jum'atan deuh. Nyan ka habéh syarat wajib, syarat sah. Nyoe na pertanyaan melalui WhatsApp. Na beutôi baréh, kan? WhatsApp. Oh, maka salah lom. Karena tadeungoe ureuëng kheun macam ikheun, keujeuet payah tanyong. WhatsApp. Nyoe dikeue na malam yang sangat mulia cit, yaitu malam Baraah. Sidroe ureuëng sedang mén, berarti khusus ureuëng inong, ureuëng agam na. Rot teungoh kadang na, hana rot-rot. Di saat sedang mén terjadi niqa'. Peue makna niqa'? Puntông darah. Hana teubiet lé. Sedangkan masa nyang keubiasaan gohlom trok. Biasa 6 uroe, uroe keulhée ka puntông. Eunteuk malam, buruat kheun ureuëng Aceh. Hai. Dalam kitab, lam Al-Quran, bara'atum minallahi wa rasulihi. Baraah, trok bak ureuëng Aceh, buruat. Cukup brat laén. Baraah, bu. Ada bu lukat jeuet tapajoh kan? Buruat. Lôn pike bu lukat malam nyan geutanyoe. Keumbala malam buruat. Geulet lé umi, kajak u seumeujid, peubuet malam buruat malam nyoe kheun. Peue tapeugét teukeudi? Seumayang dua rakaat lheueh seumayang Maghrib, ngon nyan baca Yasin lhée geutrok. Geupeurunoe niet-niet. Niet jih. Niet pertama, kedua dan keulhèe, dan bèk tanyong-tanyong han jeulaih hafai nyan. Nyoe ka peureulèe payah kalon Majmuk Syarif. Ha, cok tangen jak, trok keudeh beuet. Nyan ék sagai geupeurunoe. Malam Jumat beuet ya, beuet Yasin. Jadi pertanyaan ureueng inong bunoe, dalam masa niqaq nyan jeuet tadong bak muqabil azhar. Karena dalam kitab Matan Minhaj, niqaq baina haidhataini, ya, nah, niqaq bainal haidhataini haidhun, kheun peundapat muktamad, azhar meunyoe hana salah. Muqabil azhar suci. Nyan pertanyaan. Jaweueb siat. Antum jaweueb ilôn. Jeuet tadong bak peundapat muqabil azhar, geumanoe laju eunteuk malam nak jeuet geusambot datangnya malam Baraah dengan seumayang sunat ilèe lheueh Maghrib dua rakaat, beuet Yasin, nyan na seumayang lom-lom. Na. Inoe na tom peubuet. Ha, na pun cit trép that bak seuôt. Kiban cara, hai tatinjau di segi muqabil azhar jeuet kan? Dan kon ifta untuk amal li nafsi. Idéh bak haji, kamoe meupeukarat ureueng nyang gohlom tawaf ifadah, tawaf ifadah. Watèe ka beureuséh, hana iteubiet lé, walaupun gohlom abéh masa nyang biasa, meupeukarat yue jak manoe tawaf laju. Nyang jadi masalah, nyoe ka teupeugah bak ureueng inong bacut, paki teuma. Hana aneuk miet kan? Geupatéh phon. Mangat até-até teuh ka geupatéh. Jak manoe, geujak tawaf. Kareuna ka hék, meunyoe lheueh tawaf sa'i lom nyan ka brat that hék. Teutapi ka tapeuingat, neutawaf mantong bak ilèe neusa'i, kareuna sa'i adak meuhé pih jeuet, hana syarat suci dan teumpat sa'i kon meuseujid nyan. I luwa, cuma bangunan ka meusambong. Geujak geutawaf, geuwoe kareuna ka hék, lheueh na geusa'i hana tanyong lé, ka meudarah lom. Kon teungoh geupeubuet watèe geuwoe. Tapeugah teuk ka jeuet nyan, hana rhah até geuh. Geupreh tho lom singoh. Tho lom singoh geumubuet lom, lheueh geutawaf ka meudarah lom. Nyan mita buet. Geutanyoe tapeuphui, rupanya kon phui, meutamah brat. Nyang keu jeuet gét taiem, nyoe kiban ilôn, meuhé jeuet lam tawaf, hom. Ka lheueh jra lôn. Watèe nyan keubeutulan lôn peutugas tim pembimbing ibadah haji, hana geujak óh laén bak geutanyoe geujak tanyong. Nyang gobnyan bidan. Padahai bidan kan ka tu'oh hana nyan dum, nyan geulinyén sabe kan. Tapi trok bak ata droe geuh ka tu'oh. Geutanyoe peugah keuh pih han tu'oh. Peubuet nyan ata laén bacut. Kalon lom ata malam nyoe peue lom. Karena na meujeuet bunoe niqaq. Niqaq di sinoe kon niqaq saat nyoe. Niqaq ka hana lé, ka abéh 6 uroe meunyoe meunurot adat, atau 15 uroe meunurot sileulé, atau siuroe simalam meunyoe meunurot si nit. Dan bermula fardunya, artinya rukun nyan. Dalam kitab fikih meunyoe kon bab haji sama fardu, wajib, rukun. Han sah buet meuhana ata nyan. Sedangkan di haji dan umrah wajib sah buet, adak hana tapeubuet keunong dam. Meunyoe rukun han sah haji dan umrah meunyoe tinggai. Han jeuet tempé deungon dam. Cuma dua sagai. Dari lhée jiék keu peuet, inyan jitreun bak dua. Syarat wajib lhée, syarat sah peuet, rukun cuma dua. Bermula yang pertama itu niat bagi tiap-tiap niat pada waktu malam bagi tiap-tiap hari. Wajib rukun niet malam untuk tiep-tiep uroe. Berarti meunyoe buleuen Ramadhan 30 uroe, 30 malam, payah beuna niet sabe. Nyoe buleuen Ramadhan kureueng 29 uroe, tiep-tiep 29 malam payah niet sabe. Dan bermula mahalnya niat itu hati, dan disunatkan akan talafuz dengannya niat. Niet lam até, sunat takheun ngon lidah. Karena tacok ilat peue roh idéh, ilat bak seumayang, liyusa'idul lisanul qalba. Kheun ngon lidah, filsafat jih untuk menolong hati. Begitu taucap ngon lidah, mangat tingat dalam hati. Dan jikalau tuwoe ianya seseorang akan niat di waktu malam dan terbitlah fajar, padahai dianya seseorang itu lupa ia, niscaya tidak dihitungkan puasa baginya seseorang pada demikian hari. Nyoe nyang ka musibah teuh. Tadong di ateueh peundapat nyang geupeuwajéb niet tieb-tieb malam. Teukeudi tuwoe, ka teubiet fajar, kon lé malam nyan, ka mulai uroe. Gobnyan mantong dalam keuadaan tuwoe. Nyan untuk uroe nyan hana kira keu puasa, tetapi wajib di atasnya oleh menahan diri daripada segala yang membatalkan puasa, karena memelihara bagi kehormatan waktu. Nyan nyang ka paloe di ateueh mazhab Syafi'i. Tuwoe niet, puasa hana geukira, wajib imsak, menahan diri daripada segala yang membatalkan puasa. Untuk hormat puasa, lagée ureuëng likot. Ureuëng han geutem puasa, geudrop lé peumeurintah, geukurong, geularang jieb ie dan pajoh makanan sepanjang hari. Ureuëng hana niet malam, hana sah puasa, tetapi wajib imsak. Dan disunatkan pada awai buleuen, yaitu malam pertama Ramadan, bahwa niat ianya seseorang akan puasa seluruhnya Ramadan, seluruh buleuen. Dan bermula demikian niet puasa sibuleuen terkaya ia daripada seubaronya niat pada tieb-tieb malam di sisi Imam Malik. Jadi, meunyoe bak Syafi'i payah tieb malam. Bak Malik, meunyoe na taniet sibuleuen malam phon, nyan hana payah niet tieb-tieb malam. Geutanyoe ho tatuju? Ho geutanyoe? Syafi'i, keu geutanyoe mudi. Bak Malik, jeuet niet sibuleuen, ngon lheueh nyan hana payah niet tieb-tieb malam. Di Syafi'i payah tieb-tieb malam. Geutanyoe meunyoe taikot Syafi'i tok teuntang masalah niet puasa, meukarat teuh. Ih, lagée bunoe. Tuwoe niet, tadong bak Syafi'i meukarat, takheun tuwoe niet. Salah satu cara bék tuwoe, dua boh. Nyoe nyang ka lôn praktek. Begitu buka puasa keunan, na tom neubaca doa? Keupeue? Pane na wajéb baca doa, sunat kan? Geutanyoe ka maklum, asai sunat untuk ditinggal. Nyoe teukeudi hana baca doa, peue doa roh? Allahumma laka sumtu. Pajan tabaca roh? Ha, bék salah lom. Lheueh teubuka puasa. Bék ie kadang keu ngon ie. Ka lheueh berbuka. Teubuka kon troe, bék salah surah lom. Seteguk air atau nyoe kurma peue takheun BO, eh? Ha? Sigoe priek. Bacalah, "Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu ya wasi'al maghfirah." Bukan puasa han keumah. Hai, payah tapuasa ilée baru jeuet doa. Zahabat zama'u, nyoe di gampông zahabal ma'u, disesuaikan ie geujieb bunoe, ka berjalan. Zama' kon ma', zahabat zama'u. Pura. Zahabat zama'u. Pulang. Wa sabatal ajru. Sang na kalimat laén nan. Ha? Zahabat zama'u. Ka paloe. Wa sabatal ajru. Zahabat zama'u. Na uruku lom pue. Zahabat zama'u wabtallatil uruku. Beutôi? Ha? Basah urat. Zahabat zama'u wabtallatil uruku wa sabatal ajru. Insya Allah. Belum, insya Allahu ta'ala minal aminina birahmatillahi wa karami. Peue ka? Urang laén, ujong laén lagoe. Tapi gura watée tapuasa, óh tabuka puasa si ka jeuet. Lagée doa pajoh bu. Nyan meujan-jan hék taingat, peue doa pajoh bu ka hana. Tapi watée ka takeuneuk pajoh bu, cit ka jeuet. Lagée doa bak akhé tahajud keunan, Allahummaghfirli ma qaddamtu. Nyan meujan-jan hana teuoh kheun, peue atra. Jadi, selesai jieb ie bacut atau kurma bacut, baca doa, hinan niet laju. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi Ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Bék teukeubie lé, enteuk watée seumayang teukeubie. Nyan saboh. Peue atra saboh? Tata cara untuk ingat niat. Saboh cara teuk nyoe hana pat laén. Khusus Samalanga atau Mesjid Raya, watée phon trok lôn keunoe, jinoe hana lé. Lheueh traweh, ka habéh kamilin-kamilin, lheueh nyan seumayang witir, lheueh nyan na doa lom, doa khusus witir. Allahumma, nyan kan, laka sumtu meukeun. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi Ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Nyan na nyang seuôt di likot, amin. Karena teumon doa, ha kan lheueh Al-Fatihah bunoe, pikir na doa tambah. Rupanya nyang seuôt likot nyang beutôi lagée geukheun lé bileue atau lé teungku imum. Soe na tinggai lam puasa lawét nyoe? Hana lé kan? Hana? Hana? Ha. Jinoe untuk menghindari bahaya tuwoe niet bunoe, payah praktek lom. Di mana imum ataupun bileue seumayang taraweh, lheueh habéh doa, lheueh habéh seulaweuet, geukheun lafai doa supaya kalom, kalom, kalom. Lafai niat kan, lafai doa supaya teringat. Untuk pribadi, watée buka puasa, lheueh doa buka puasa laju nawaitu. Bi Allahumma laka sumtu. Oleh karena demikian, na pendapat dalam mazhab Malik, jeuet taniet malam pertama untuk puasa sibuleuen, hana payah niet tiep-tiep malam. Disunatkan demikian niet malam pertama puasa sibuleuen di sisi geutanyoe Syafi'iyah. Hai. Hai. Hana teuôt ko. Hai. Kiban teuôt lé. Labbaik, keupeue lheueh tabeuet bak haji, labbaik Allahumma labbaik, watée ureuëng haji kiban teuôt. Labbaik. Mazhab Malik cit lagée nyan niet geuh nyan. Hana tiep-tiep malam. Malam pertama untuk sibuleuen. Mazhab Syafi'i geuyue niet tiep-tiep malam. Disunatkan beramal lagée cara mazhab Malik, niet di malam pertama untuk sibuleuen. Na payah taklid lom. Hana lé ka na peundapat. Tapi kan wajéb, sunat. Ka phui lom, lôn pike lom payah taklid dan payah jaga bék sampai terjadi talfik. Meunyoe ka na peundapat di luar mazhab ka geudukong lé ulama dalam mazhab geutanyoe. Nyan keu lé taklid kepada mazhab yang lain, ikuti mazhab droe teuh, tetapi cara jih sunat, bukon wajéb. Nyang wajéb tiep-tiep malam. Taniet sibuleuen sunat. Peue faedah teuma? Meunyoe tasunat lagée bunoe aju, brée aju bukan? Nyoe hanjeuet brée nyoe. Li'annahu, karena sesungguhnya pekerjaan terkadang-kadang lupa ia seseorang menjatuhkan niat pada waktu malam pada sebahagian segala malam Ramadan, maka mengikut ia akan Imam Malik. Nyan ka gura lom. Taniet sunat. Meunyoe na taniet, jeuet tataklid kepada Imam Malik watée tuwoe niet malam. Ka hana jadeh phui lé nyoe. Nyan namanya taklid mazhab yang lain, harus muraah, jangan sampai terjadi talfik. Na muphom talfik? Hana peugah lé muphom. Nyoe takalon ilée, peue atra mazhab geutanyoe, peue kon nyoe ukeue nyoe. Meunyoe kon, berarti nyoe atra mazhab Malik. Disyaratkan bahwa menghadirkan ia seseorang dalam pikirannya akan sifat puasa beserta zatnya puasa, kemudian mencampur ia akan kasad kepada demikian yang sudah maklum. Na lam mazhab tanyoe? Cara niet na? Hana kan? Nyoe berarti cara niat malam pertama Ramadan dalam mazhab Malik, lam pikiran geutanyoe tapeuhadir sifeuet puasa. Di antara laén sifeuet puasa buleuen yang akan geutanyoe peupuasa Ramadan. Itu sifat. Menghadirkan hoka. Hoka. Ma'a zatih, zat puasa, definisinya, imsak an jami'il muftirat. Bayangkan dalam pikiran. Puasa yang akan lôn berpuasa nyoe Ramadan. Lôn akan lôn laksanakan menahan diri sepanjang hari daripada seluruh yang membatalkan. Oleh nyan, takombinasi teuk kepada sifat dan zat puasa yang ka terbayang dalam pikiran geutanyoe, kasad. Puasa ka maklum, imsak. Sifat puasa ka maklum keadaan bulannya Ramadan. Kasad kepada puasa sebulan yang sifatnya bulan-bulan Ramadan, yang zatnya puasa menahan diri daripada segala yang membatalkan. Nyan ban cara niet malam pertama di sisi Imam Malik. Oleh karena demikian, beulagée nyan taniet menurut Imam Malik, jikalau terguris dalam hatinya akan segala kalimat. Syahru Ramadan na terbayang dalam pikiran geutanyoe. Imsak an jami'il muftirat pih na terbayang dalam pikiran geutanyoe, beserta jahilnya akan maknanya kalimat. Buleuen hana, syahru hana teupeue, pike na cit Harun gampông geutanyoe. Ya, Ramadan pih na, Ramadan Bireuen. Nyan lam pageue niet. Han mungken tajasam teuk meunyoe dilikot jih salah. Syahru Ramadan hana meupeue, imsak an jami'il muftirat hana meupeue, nyan hanjeuet. Kalimat beumuphom makna. Meunyoe na kalimat hana muphom makna, gohlom sah niat. Dan setengah daripada sifat puasa itu keadaan buleuen, itu Ramadan. Dan jikalau tidak hadir dalam pikiran oleh demikian, tidak hasil baginya oleh hari pertama dan tidak lainnya. Niet nyang geuyue niet lé Imam Malik malam pertama, sibuleuen, dengan keulakuan nyang siat nyoe, hana terfokus keunan dalam até geutanyoe, nyan untuk singoh dan sampai akhé Ramadan hana sah niet. Hai, ka payah nyoe. Yôh gohlom tabeuet, tadeungoe-deungoe surah mantong mangat. Taniet jih sibuleuen ka lheueh teuh. Alhamdulillah, kana kitab yang menjelaskan tata niet malam pertama untuk sibuleuen. Bèk tuwoe, zat puasa, sifat puasa. Beuhadir nyan dalam até, kemudian tajazam untuk takerjakan. Takasad untuk takerjakan dalam sebulan penuh. Nyoe hana ka keuh. Nyoe brat nyoe, ateueh mazhab nyoe. Taniet tiep-tiep malam. Hamada lé kat nyan. Kan hana geuyue niet tiep-tiep malam. Geuyue niet simalam, malam pertama untuk sibuleuen laju puasa. Cara niet nyoe lagèe nyoe. Membayangkan zat puasa, kombinasi dengan sifat, kemudian kasad. Lhèe pokok. Man na payah takalon peue-peue nyang bateue puasa, karena nyan penting bacut. Nyang bateue puasa dalam mazhab Malik. Nyoe lôn baca mantong karena nyoe hana geupisah lom. Nyang cocok ngon mazhab geutanyoe hana masalah, nyang penting nyang hana cocok, nyang payah tajaga. Hal-hal yang membatalkan puasa dalam mazhab Malik, yang pertama, melakukan jima. Saban? Hana artinya. Mengeluarkan mani atau mazi. Nyoe bak mazi laén. Meunyoe mani, saban, tapi na dengan sebab mencium ataupun bersentuhan langsung ataupun berpikir, nyoe nyang hana. Meunyoe bersentuh, meunyoe mani, mazhab geutanyoe bateue. Meunyoe mazi, hana bateue. Nyoe berpikir atau melihat secara berkekalan. Tahayal ureueng inong, padahai bantai ta-uem. Ka rinyah di tanyoe. Nyan meunyoe mazhab Malik, bateue. Mazhab Syafi'i, hana. Menyengaja muntah, saban, sampai benda cair kepada kerongkongan, baik melalui mulut, hidung, ataupun telinga, saban. Adakala sengaja, nyan, lupa, tersalah, ataupun terlalu berlebihan. Nyoe beda. Geutanyoe amidan aliman. Nyoe adak terlupa pun bateue. Kemenyan juga dihukum sama dengan benda cair. Di ureueng mazhab Malik han jeuet teuk kemenyan uroe, payah teuk malam. Asap. Kon kemenyan meukrek. Na nyang pikeran keunan? Asap kemenyan. Nyan geukira benda cair. Sebagaimana benda cair masuk melalui hidung, mulut, telinga, bateue puasa, asap keumeung nyan pun bateue. Begitu juga asap rokok. Nyan ka teumalom. Mazhab Syafi'i na bateue asap rokok. Kembali kepada in atau kon in. Mazhab Syafi'i baru bateue masukkan in dalam rongga terbuka. Asap nyoe in. Serta celak atau minyak rambut apabila diperdapatkan rasa keduanya dalam kerongkongan. Nyoe beda. Pakai celak. Syafi'i hana bateue. Walaupun terasa keunoe bak teuku, rasa celak nyan. Ataupun minyak rambut. Taboh minyeuk ôk bak ulée, tapi meurimangat keunoe lam rukung teuh. Nyan di mazhab Malik bateue. Geutanyoe hana urusan geuh. Karena taboh bak ulée kon bak idong, nyoe bak idong pih tarhom minyeuk angén jeuet. Cuma makruh. Jaga padum boh ka. Nyoe hana ulang laén, hana ulang laén teuh. Ita ulang. Model cukée-cukée. Rupanya paih. Na ureuëng boh nan HP nyoe HP cukée-cukée. Cocok rupanya. Kelima, sampai apa saja ke dalam perut, baik benda cair atau bukan. Adakala masuk dari mulut, hidung, mata, ataupun dari pori-pori kepala. Ya, na bak tanyoe nyan. Rot pori-pori tamong. Terasa keudeh u dalam. Nyan bateue, nyan mazhab Malik. Kemudian, meuceukat bateue puasa bak mazhab Malik geubagi lom. Na nyang wajéb qadha. Lagée berbuka dengan sengaja pada puasa yang difardukan selain puasa Ramadan, seperti puasa qadha, qadha Ramadan, puasa kafarat. Berbuka dengan sengaja pada puasa Ramadan dengan sebab ada uzur yang membolehkan berbuka seperti sakit, musafir, nyan payah qadha. Berbuka dengan sengaja pada puasa yang disunatkan. Hal-hal yang membatalkan puasa dan mewajibkan qadha serta membayar kifarah dengan sebab berbuka dalam bulan Ramadan saja, yaitu melakukan jima, mengeluarkan mani ataupun madhi. Jadi geubagi nyan bateue puasa nan, na nyang wajéb qadha mantong, na nyang wajéb qadha beserta kafarah. Nyan saban lôn rasa. Nyan keuh nyang na beda bunoe nyang padub-padub peukara nyang perlu teujaga di saat geutanyoe taklid pada niat kepada Imam Malik. Ka habéh nyan. Wa syurita li fardhihi ay shaumi min Ramadana walau min sabiyyin aw ghairihi ka qadha'in aw kafaratin aw istisqa'in amara bihil imam aw nadhrin tabyitun lin niyati li kulli lailatin walau min awalil laili. Dan disyaratkan bagi fardunya puasa, fardu puasa, puasa fardu saban. Pane puasa yang fardu daripada Ramadan, walaupun dari kanak-kanak atau lainnya, karena aneuk miet umu 7 thon meunyoe sanggob ka mulai geuyue puasa. Nyan saban antara aneuk miet ngon ureuëng chik teuntang payah niet tieb-tieb malam. Kanak-kanak atau lainnya kanak-kanak, seperti puasa fardu, seperti qadha, kafarah, istisqa yang memerintah dengannya oleh imam. Geutanyoe ka khueng trép that, geumusyawarah pemerintah untuk melaksanakan sembahyang minta ujan. Sebelumnya geupeurintah berpuasa 3 uroe, uroe keupeuet baru teubiet untuk sembahyang puasa cit, berarti 4 uroe. Nyang peurintah imam menjadi puasa sunat wajib. Karena ka geupeurintah lé ulil amri, nyang termasuk di dayah puasa-puasa sunat karena perintah daripada ulil amri, pimpinan dayah, wajib. Jadi guru nyang hana puasa, dosa. Karena guru kon ulil amri, perpanjang tangan daripada ulil ulil amri, ureuëng bantu ulil amri. Nyang peurintah adalah pimpinan. Bék pike hana dosa, nyan puasa sunat. Nyang takét sidroe lam pageue ju inan. Atau kaôi, nyang padub berarti ka. Ramadan, qada, kafarah, istisqa, kaôi, nyan termasuk puasa fardu disyaratkan tabyit, peujatoh dalam watée malam, nyan makna tabyit. Meunyoe basa ladôm teungku kheun peudom. Peudom niet. Karena makna peudom, peujatoh niet dalam batas malam. Peudom bagi niet bagi tiep-tiep malam. Walaupun daripada awal malam nyang ka masôk saboh lé. Lheueh buka bunoe. Lheueh buka, doa buka, lheueh nyan nawaitu laju. Ka na lam kitab, hana ragu lé kan? Nah, laju pike niet eunteuk watée ka rot tamong fajar dan dang taleuem nyan ka fajar eunteuk. Dan tidak wajib tabyit pada nafal shaum atas puasa sunat nyan jeuet, bahkan sah niatnya sebelum zawal. Puasa sunat gohlom leuhô mantong jeuet niet dengan syarat bahwa bék didahulu akannya niat oleh sesuatu yang membatalkan bagi puasa. Bék ka lheueh jak bak espresso nyan hana silé. Ka lheueh bu guri saboh bungkôh nyan jeuet lé. Wa ta'yinun. Nyang keudua, syarat bak seumayang, bak puasa fardu menentukan pada fardu, karena fardu le beuteuntée. Al-manwi, peureulée nyang taniet puasa, peureulée peue, nyan payah beuteuntée. Lagée Ramadan, kaôi, qada, kafarah. Dan wajib menentukan lom pada nafal yang baginya ada sebab. Puasa sunat nyang na sebab. Ihram nyan sebab. Pane na puasa bak ihram? Toh contoh saboh. Istisqa bunoe. Sebab. Nyoe, ka na saboh ka jeuet lé. Puasa sunat nyang na sebab wajib ta'yin sebab jih. Dengan bersalahan puasa sunat yang mempunyai waktu seperti puasa hari Senin dan puasa hari Arafah dan puasa hari Asyura dan uroe putéh dan nam uroe daripada buleuen Syawal. Nyan hana payah ta'yin. Lôn puasa sunat mantong ka jeuet. Maka tidak disyaratkan padanya puasa sunat yang mempunyai waktu akan ta'yin. Karena puasa pada demikian hari terpaling nyan metik nyan. Metik kepadanya demikian hari. Otomatis. Tapuasa uroe Senin, na payah taniet ulôn puasa uroe Senin? Hana. Karena puasa uroe Senin jiplueng keudroe keu uroe Senin. Nyang peureulée taingat dalam niat, lôn puasa singoh ka habéh. Bahkan jikalau niat ia seseorang dengannya puasa akan lainnya demikian uroe, hasil ia demikian uroe pula. Lagée tahiet meuseujid, nyan ka gura lom. Uroe Senin, hana taniet puasa uroe Senin, tapuasa qada Ramadan. Nyan keu uroe Senin glah. Lagée bandingan seumayang tahiet masjid. Keuhormatan masjid beuna seumayang jih gohlom taduek. Seumayang beurangkapeue mantong. Cuma na peunjelasan bacut. Meunyoe na tapeusyarikat seumayang qada ngon tahiet, meudapat pahala tahiet. Meunyoe hana tapeusyarikat, lôn qada suboh mantong, gugur talab. Hinoe meunan cit. Ka geupeugah saban, tahu aju. Talaya lôn puasa qada Ramadan, uroe seulanyang. Nyan keu puasa uroe seula nyan gugur talab. Tuntutan sunat gugur. Teutapi meunyoe taniet lôn qadha Ramadhan serta sunat seula nyan, bandua berhasil. Soal jika ditanyai orang kita, seumayang tahiyat meuseujid huköm jih sunat. Droeneuh kon kayém neukalon lôn tamong seumeujid, kon hantom lôn seumayang sunat tahiyat meuseujid. Nyan laén. Tingkat ateueh kamoe hana saban. Hana saban ngon droeneuh. Ilôn lôn tamong keunoe lôn jak seumeubeuet, kon lôn jak seumayang. Dalam agama geutanyoe geujok peungganti badalun. Iwadun badalun ganti. Karena nak bék treb, nyoe dan teuseumayang treb, geugantoe deungon tasbeh. Peuet goe. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Trok keunan, peuet goe, yoh gohlom duek. Nyoe ka duek hana lé ka bateue, ka meukruh, ka talabus deungon meukruh. Hinan di Mesjid Raya lagée nyan, meunyoe trok lôn dan seumayang ilée, meubreueng-breueng ureuëng jamaah, meuteuoh saléh that hai ban trok seumayang ilée. Meunyoe keuneuk seumayang tajak bak awai. Miseue lôn na niet, lôn neuk seumayang tahiyat meuseujid, lôn tamong bak awai ilée, lôn seumayang-seumayang ilée, óh ka siap droeneuh beuet, tabeuet laju. Nyan trok bak keunan tapeutimang, na iteupeue lé ureuëng. Nyan iteupeue teungku nyan hantom geuseumayang tahiyat. Padahai ka na iwadun badalun di tanyoe. Nyan bék na nyang teumanyong lé nyan. Hai, bah nyoe. Nyoe ka jeulaih kitab lôn baca, kon lôn peugah peumikiran lôn. Puasa sunat na nyang kon maksud li zatih. Padum boh saat nyoe? Senin, Arafah, Asyura, uroe putéh, nam uroe daripada buleuen Syawal. Nyan nyang seuring that itamong peurtanyaan, puasa nam nyan jeuet peusyarikat ngon qadha Ramadhan? Nyoe kan ka teujawab. Karena puasa nam uroe dalam buleuen Syawal kon maksud ainuh puasa Syawal. Asai na puasa nam uroe, puasa barangkapeue jeuet. Maka alangkah mudah bagi ureuëng inong, ada kala geutanyoe ureuëng agam nyang na tinggai puasa Ramadhan, taniet qadha beserta sunat Syawal. Meunyoe hana taniet sunat Syawal, gugur talab Syawal dengan puasa qadha Ramadhan, tidak ada pahala. Nyoe ka taniet bandua na pahala. Cuma meunyoe na ureuëng peugah han jeuet, nyan bék peukaru cit. Nyoe teungoh tabeuet jeuet. Geutanyoe lagée droe teuh. Cit tamita nyang mudah-mudah lagée nyan. Ka geupeumudah pulom. Tapi meunyoe na ureuëng peugah han jeuet, ka kheueh droeneuh neudong bak han jeuet, nak jra neuh tatamah nyan sikrek. Ikamoe meudong bak jeuet. Karena maksud terdapat puasa padanya uroe. Nyan uroe ikot bunoe, Senin, Arafah, Asyura, uroe putéh, nam uroe daripada buleuen Syawal, beuna puasa lam uroe nyan, puasa beurangkapeue mantong jeuet. Dan dikecualikan daripada wajib ta'yin, puasa peureulée wajib ta'yin bunoe. Barang jikalau ada atasnya qadha dua Ramadhan, atau puasa kaôi, atau kafarah daripada beberapa jihad yang berbeda. Kafarah na dua macam, kaôi na dua macam. Maka niat ia seseorang puasa esok hari untuk qadha Ramadhan, Ramadhan teuh, hana payah ceukeut. Atau puasa kaôi, kaôi nyang teuh, hana payah ceukeut. Kafarah teuh, hana payah ceukeut. Puasa kafarah mantong. Boleh. Kaôi, kafarah, Ramadhan. Le Ramadhan tinggai. Na payah teuntu Ramadhan thon padub? Hana. Kaôi na meupadum boh, meukaôi ngon puasa, ka na kriet. Nyoe kan? Hai pakikon teuma, nyoe kaméng, iteubiet péng. Nyang paleng enteng kaôi seumayang ngon puasa, brat bacut lah. Bék, eh? Bék. Seumayang mandum dua rakaat. Teuma ladôm ureuëng geupeukreueh bacut seumayang tujoh boh meuseujid. Ya. Jeuet sinan. Nyoe puasa, kaôi ureuëng kriet puasa. Na padum boh kaôi ngon puasa mandum gobnyan. Nyan watée geupeuglah kaôi meumada deungon ulôn puasa kaôi. Hana payah ta'yin. Walau nawa. Walaupun tidak dita'yin daripada qadha barang mana daripada dua Ramadan pada qadha dua boh Ramadan, dan tidak dita'yin nok pada yang ketinggalan, nok kaôi, nok kafarah, hana meuceukeut, kafarah sumpah, kafarah katal, hana payah. Saja ulôn puasa kafarah, kamada. La, li'annahu kullah jinsun wahidun, karena mamandum nok nyan seluruhnya jenis yang satu. Dan jikalau niat ia seseorang berpuasa esok hari, padahai orang tersebut menganggap besok Senin, maka ternyata Selasa. Atau berniat puasa Ramadan ini tahun, padahai dia mengiktikad tahun yang ketiga, maka ternyata tahun yang keempat sah puasanya. Buet-buet. Uroe Selasa geuniet uroe seulanian, hana peue-peue sah cit. Ramadan thon nyang keulhèe nyata ka thon keupeuet, hana geukalon-kalon kalender nyan, geutakat-takat laju. Sah cit puasa. Dan hana jinéh iktibar deungon zan nyang ternyata tersalah. Zan bayin khata la yu'taddu bih, nyoe termasuk mustasna daripada kaedah nyan. Itanyoe kaedah bèk hafai-hafai kaedah mantong, payah beuet asybah wan nadhair, likulli qaidatin mustasnayat. Masing-masing kaedah ada yang dikecuali. Bèk enteuk ka tapeutheun bak surah geukecuali lagèe nyoe. Dan tidak terguris dalam hatinya tahun yang hadir. Karena puasa tersebut tidak sah, karenanya seseorang tidak mentaqyidkan waktu yang diniat ia seseorang pada waktu malam. Ka meulingkeu. Bikhilafi, dengan bersalahan barang jikalau niat ianya seseorang akan puasa hari Selasa malam Senin. Nyan likot geuniet puasa singoh hana geupeugah uroe. Nawa sauma ghadin. Lam até geuh seulanian, ternyata Selasa. Nyoe geuniet puasa uroe Selasa, dalam niet geutakyin Selasa. Tapi malam Senin, dan hana teugureh dalam hatinya puasa esok. Kalimat esok tidak ada. Atau geuniet puasa Ramadhan thon keulhèe, padahai thon keupeuet. Hana terguris dalam hatinya thon yang hadir. Itu tidak sah. Karena seseorang belum mentakyinkan waktu yang niat ia seseorang pada waktu malam. Dan jikalau niat ia seseorang berpuasa esok hari Ahad, misalnya, padahal besok bukan hari Ahad, maka pendapat muktamad sah dari orang yang tersalah, tidak sah daripada orang yang sengaja karena tala'ub. Nyoe ureuëng sengaja singoh geuteupeue uroe Selasa, geuniet puasa uroe Ahad, nyan maén-maén. Nyan tersalah na buku. Dan keluar dengan ta'yin barang jikalau niat ianya seseorang akan puasa untuk fardunya atau daripada fardu waktunya, maka tidak meumada. Bunoe likot wajéb ta'yin, jinoe geuniet mantong lôn puasa peureulée ataupun ulôn puasa peureulée watée, nyan hana meumada, karena niat yang tersebut pada surah yang pertama, nawa shaum an fardhi, kemungkinan untuk Ramadan dan lainnya. Gobnyan geuneuk puasa Ramadan, geuniet lôn puasa untuk peureulée mantong. Nyan hana meumada. Dan pada yang kedua, geuniet fardu waktu, kemungkinan qadha dan tunai. Dan bermula sikureueng-kureueng ta'yin di sinoe pada niet puasa, bahwa niat ianya seseorang berpuasa esok hari untuk bulan Ramadan. Dan tidak disyaratkan meuceukeut bagi kata-kata besok dengan secara khusus, karena hasil ta'yin dengan ketiadaan kata-kata ghadin. Seperti bahwa berkata ianya seseorang, "Al-Khamis, masalan an Ramadan." Aku puasa hari Kamis untuk Ramadan. Nyan deungon kana untuk Ramadan, adak salah uroe na buku. Atau berkata seseorang Ramadan dengan tidak menyebut hari. Meunyoe uroe Hamé, Ramadan meusapat beutôi bandua, jeuet. Adakala lôn puasa Ramadan hana meuceukat uroe, jeuet cit. Wa innama huwa misalun litabyin, bal yakfi niyatu dukhulihi fi saumi syahri. Dan hanya saja dia nyang contoh dilikot niet puasa Ramadan, ataupun na kata-kata besok, na kata-kata hari, mupeue uroe, hana mupeue uroe, nyang contoh untuk peujatoh niet watée malam. Bahkan memadalah oleh niet masuknya seseorang dalam puasa buleuen. Ulôn puasa lam buleuen nyoe aju, ka meuho keudroe, karena dalam buleuen Ramadan, taniet puasa dalam buleuen nyoe han akan jiplueng keupada buleuen nyang laén.